Tá teach álainn seo le mo thiamh. Teach ámuid. Agus am scail cuairte thuirtead mo chara. Tear in éonach glom. Tá doras tosaín seo. Oscail men doras tosaí. Agus tá mo chara saoire a fánacht arm. Agus tá síostain sin ag sína seasa sa hála tí biste gon doras tosaí. Nis, as idir sí toras in gon teach. Seo linn. Cáhfuil saoire ina seasa nis. Tá sí sa cheistin. Agus cad a bhíonn tarsúil ainiiste sa cheistin. Bí muid a gé, bí muid a ggóil, bí muid a cócaireacht, an bhá. Nis fan go bheicemuid, céir atá iste sa cheistin in seo. Céir é seo? Sin báhairt, an bhá. Agus céir iad seo náice leis? Sin iad na cairachaí. Rá chaire tá an, na cairachaí. Céir atá hir in seo? Chúl. Is cuisneoir atá an. Cad a bhíonn iste sa cuisneoir ein? Baine, cáis, im, go díreach, le iad a chuineáil fuair. Céir eile atá hir in seo? É rudí a héamh nó rudí a chócaireacht. Soran an bhá. Agus an náice lei sin, a bheicean muid, cad é seo? Sin dortsil. Tá scona nó rá scona an, agus bíonn uisce té, uisce fuair sa dortsil. Agus níl muid agad gréthe nó agad saithí iste sa dortsil. An bhá. I railing, suas, ábhar amháin, agus cáhfuil saoire inis. Tá sí sa seomra colata nó sa seomra leapa. Cé dí seo? Seo leaba rúbailte. Bhfuil leaba rúbailte atta nó leaba mhór nó bhfuil leaba hingilead? Is cé tá náice na leapan? Tá bardín agus tá lampa. Cén grafad ach bheitchad go lampa sa seomra colata? Chaimbeach tú gar bheith léamh san an tú chala go tíreach tá sin solas wet. Agus céir atá hir an seo? Ó tá sé sin ard. Sin bhardrús, gus crochan muid éadaí iste sa bhardrús. Tá súla nach míon chu éad a catir an áil árad, bhíon chollairt néite iste sa bhardrús. Mu muid tús áil eile? Seo linn. Cáhfuil saoire ina seasa inis. Tá sí i seomra colata eile nó seomra leapa eile. Is céir dí seo? Seo leaba hingil. Agus seo? Seo cléamháin. Cé bheith ina cholas i gléamháin meas tú? Leanaín am óg go díreach. Agus céir atá hir an sin? Sin seilfanaí. Sé tá breagán nó éadaí nó bróga leagan ar na seilfanaí. Nis, i railing, gáil wet a hire. Cáhfuil saoire na seasa nis. Tá sí thuas ar an álair. Agus céad atá san álair? Tá trunca, tá breagán, tá trocail, agus tá cófra. Tá rudí stóráilte thuas ar an álair, rudí nach mína teastal choile lá. Bhfuil rudí stóráilte thuas ar do álair sa mála, beidir na maisiúcháin nolach. Tu go muid an nuas? Agus cáhfuil saoire ina seasa inis. Tá saoire sa seomra folca. Cé tá seo? Sin folcadán. Tá go muid folcan sin chun muid héana níochan. Is céir é seo? Sin leris. Agus céir atá seo? Sin dortsil chun na lábhaní, na féaclaní, agus tá scáin os i chéan chomá. I nuas linn ríist? Agus cáhfuil saoire inis. Tá sí sa seomra sí nó sa seomra sitse. Agus tá daddy sitse ar tholag i breanú ar a telefís. Agus tá cair luascáin seo chomá.